kogriui smai tangmanu tabo phano muitoli tongkho nungbai no tongnai nungbai no thinai hne samaro salbai horbai chongui khapongni mukti klayo imango no nugo haikede nungba bogui thangla nini mayale bajer haisi bisi kobang malai thangka sengkene kaglai mani teisa ran phano teima ran yakho angbono no pogyakho khatang ma tongkhe thangwi malai di khatang ma phumuk manai amjoli ke nungmuri phunuk di khapang khasurang phainai sai chung kiri khe anoring hordi kirima hamoi thangna nini mokolni muktwe no ano ta phuldi ani bo muktwe phainai